Anŭn mông anai kâo kơkuh lŏm abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang kơmơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ră ruai, tơlơi kơ bruă črông sai kơ bruă hăng tơlơi đaŏ. Yua dah ta ƀuh lŏn ala anai met wa, lu kơ met đa ayŏng đa adơi đa plơi pla ta, dŏ čang rơmang hăng tơlơi tui duah tui kơ tơña. Yua anŭn đa lĕ thâo ƀuh ôh rup Yuan, nao hăng tơlơi črông sai kơ bruă anai. Laih dơ̆ng, kăn hmư̆ lĕ mơ̆, kơ tơ ñu nao, arăng ƀuah tơ ñu kơ bruă. Hăng tơlơi geh gal, hăng tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng tơlơi geh gal, tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn tơlơi mơi kiăng ră ruai brơi ih ƀuh klă met wa. Lăm mă mơ̆ng lơ 28 blan 6 thun 2022. Mă mơ̆ng lơ 28 truh lơ 29. Laih dơ̆ng truh lơ 30. Kơ arăng kơ mă bruă. Laih dơ̆ng arăng kơ ƀing pơƀut kơ abih bang ƀing tơpul tar ƀar mơnuih ƀơi lŏn ala anai. Nao hmư̆ laih nao pơsĭ pơñen kơ bruă hăng tơlơi geh gal, tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Laih dơ̆ng hăng tơlơi đaŏ. Yua anŭn mơ̆ng ană Jrai pê mơ̆ng tơña ta hmâo 70 čô. Nao ƀơi anih Washington DC, nao hăng tơlơi pơdah kơ bruă Yuan tơjuă kơ pôl đaŏ. Laih dơ̆ng mă čăm piêng ayŏng adơi plơi pla ta lĕ mă krư̆ ƀu hmâo tơlơi soh. Yua kơ tơlơi đaŏ đôč. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng pơdŏng đĭ kơ brơi ană ƀuôn sang ta ƀuh klă lĕ thâo pơñen. Tơpul Yuan ñu nao, samơ̆ abih bang bruă ƀing ñu hmâo pơdah rup ôh met wa. Thậm chí ñu nao hăng mơ̆ng tơpul kơ ñu pô mơ̆n. Ih lăng kơnuk kơna Việt Nam tŭm čô ñu nao, ƀing tơpul ñu hmâo 60 čô. Anŭn kâo răk brơi ih thâo, kâo răk kơ tơlơi Yuan. Ñu iâu đoàn 60 người của Việt Nam phó hội nghị này tại bàn tròn thượng đỉnh tự do tôn giáo. Tin từ thủ đô Hoa Kỳ, Hoa Thịnh Đốn cho biết, phái đoàn Việt Nam khoảng 60 thành viên sẽ có nghị trình sinh hoạt phong phú tại hội nghị thượng đỉnh về tự do tôn giáo quốc tế. Tổ chức này từ ngày 28 tháng 6 đến ngày 30 tháng 6 2022, thủ đô Hoa Kỳ. Chúng tôi vừa muốn tác động tối đa đến khoảng 1.100.000 người tham gia hội nghị, vừa tạo cơ hội để các thành phần người Việt kết nối chặt chẽ với quốc tế. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai lu mơnuih lu tơpul, arăng kiăng tơpul pơdơ̆ng đĭ hăng tơlơi hmâo sa rơpâo kơ mơnuih. Laih dơ̆ng kiăng thâo krăn kơ tơlơi lŏn čar ƀơi ñu dŏ soh kơ tơlơi phiăn. Yua anŭn tơlơi phiăn gơ̆t, tơlơi phiăn anŭn lĕ tơlơi phiăn hăng tơlơi đaŏ. Anŭn anai abih bang kơmơi kiăng pơdŏng hăng tơlơi ră ruai anai, brơi kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh klă lĕ thâo pơñen kơ tơlơi hơdip ƀing Yuan kơ ñu mơdăp kơ abih bang bruă kơ ñu ngă. Kơ đơ ƀơi lŏn mơ̆ng Thái Lan pô ñu hmâo trụ sở ñu tơpul lĕ djă bruă pô Kơng Lian pô pơkơ̆ng brơi. Yuan ñu iâu anŭn là luật sư. Ñu iâu anŭn là tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng, tổng giám đốc, ñu iâu kiêm chủ tịch BPSOS cho biết ñu lĕ, nhiều người Việt Nam sẽ là nhân chứng và tường trình về vấn đề bách hại tôn giáo trong nước, đặc biệt phía các nhóm thiểu số cũng có phần trình này, bởi trong hội nghị hội thảo về sự bách hại tôn giáo đối với người Tây Nguyên và người Hmông theo đạo Tin Lành. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu kơ ñăm anai lĕ kơ abih bang brơi tơlơi thông tin báo chí anai lĕ ñu pơdah hăng tơlơi sự Nguyễn Đình Thắng anai lĕ kơ ñăm mơnuih Tây Nguyên ta, laih dơ̆ng wơ̆t mơnuih Hmông. Mơnuih Hmông lĕ jing ñu mơ̆ng tơlơi anih miền Bắc. Tơ ñu ƀu djơ̆ riêng mơnuih Tây Nguyên ta. Tơlơi ñu bách hại anai lĕ ñu tơjuă tăp năng ñu čuh sang jơnum ñu ngă. Ih ƀuh yơh. Tăp năng mă čăm piêng ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Yua anŭn hă anai abih bang tơpul mơnuih arăng kiăng hmâo sa rơpâo tơpul kơ mơnuih rĭm čar brơi thâo klă kơ tơlơi soh kơ ƀing Yuan anai ñu tơngă. Yua anŭn tơlơi anai met wa, ñu ngă kơ sat kơ ană ƀuôn sang, laih dơ̆ng lu mơnuih tơpul pơkŏn dơ̆ng. Laih kiăng ƀơi lŏn dơ̆ng ñu lĕ. Tham luận đoàn bao gồm mục sư Aga, đại diện Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ, anh Y Phích Hadok, đại diện tổ chức Người Thượng vì Công lý, ông Hoàng Văn Bá, Hội Thánh Tin Lành Ƀuôn Trê, Đắk Nông và em Hmông Văn Hành, thành viên thiếu niên của hội thánh này. Cả bốn người đều từng tị nạn ở Thái Lan cách đây không lâu. Tơm anăn kâo răk kơ abih bang ƀing ñu anai tham gia anai lĕ, hội nghị anai lĕ. Măt wơ̆t ƀing Hmông, wơ̆t ƀing ană Čư̆ Rơpê ta mơ̆n. Nao pơdah kơ tơlơi soh kơ ƀing phung Yuan. Nao pơ anih čar rơngiao dih. Dưi nao pơ anih Washington DC, tại Nhà Trắng. Yua anŭn tơlơi anai hă anai Yuan ñu dŏ hil, lĕ nač ñu ƀu thâo dŏ ngă ôh jing. Mơ̆ng anŭn ñu kơñăm lĕ, yua tơm ñu kơñăm lĕ kơ tơlơi soh kơ ƀing ñu lĕ ƀing ană ƀôn sang ta đa. Ƀu tui gưt tơlơi phiăn ñu anŭn ñu mă krư̆ ih ƀuh yơh. Leh dơ̆ng ñu lĕ mục tiêu của đoàn Việt Nam tại hội nghị thượng đỉnh này là một vận động quốc gia phương Tây nhất định cứu những người tị nạn đang chờ đón mời ở Thái Lan. Phần lớn họ là nạn nhân của sự bách hại vì lý do tôn giáo. Nhiều người đang tị nạn hoặc từng tị nạn ở Thái Lan tham gia phái đoàn người Việt Nam và sẽ phát biểu tại các sự kiện kể trên. Mục sư Aga, anh Efik Hadok, cô Hơpiăp Krong, mục sư Vàng Chí Minh, ông Hoàng Văn Bá và con trai là em Hoàng Văn Phanh. Ông Hoàng Văn Bá là em ruột của thủy truyền đạo Hoàng Văn Ngài đã bị đánh đến chết trong đồn công an từ năm 2003. Yua anŭn tơlơi Hmông anai lĕ arăng mă čăm piêng hă anai lĕ arăng pơdah kơ abih bang tơlơi rup kơ ñu pơdjai kơ ană ƀôn sang lĕ ană plơi pla yua hăng tơlơi đaŏ. Či ƀơi tơlơi yua tôn giáo anŭn, či ƀơi kơ nhân quyền tơ ñu, či ƀơi ñu thực hiện kơ bộ luật quốc tế. Yua anŭn arăng tŏ kơtiăp kơñăm kơ ñu ră anai. Hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, sui thun, sui thun laih. Arăng pơdah nao kơ tơlơi anai. Yua anŭn kơnuk kơna Việt Nam hă anai lĕ ñu kơñăm hă anai lĕ ñu ƀu thâo nao ngă ôh jing. Arăng pơrai, arăng ngă tơ ñu brơi tơ ih ƀuh klă ñu thâo mĕt wa. Ta pơmĭn lĕ ƀuh ƀing Yuan anai hiư̆m ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ arăng ngă, ñu ngă kơtang đơi kơ ta đơi añ prŏ mơ̆t lĕ tui ƀu djơ̆ ôh mĕt wa. Ƀing ih anăm tơwăl ôh. Ih lăng pơmôtô ih hyu tơ tlâo ƀôdah ih ƀuh ala. Kăng arăng čăm ñu, kăng arăng ngă kơ ñu, ñu pơmĭn hlâo tơ ñu sĭ ñu prah nao čai kơ ñu. Tăp năng djơ̆ pơtâo, lĕ djơ̆ kyâo, djơ̆ ñu ƀu thâo ôh. Prah plĕ, prah plĕ yơh. Drơi ñu pô ñu khăn thâo krăn lơi, ih ƀuh yơh. Anŭn anai ană biă ñu pô yơh, pơkơdơ̆ng tơ ñu pô mơ̆n, pơrai tơ ñu pô mơ̆n, mă čăm piêng kơ ñu mĭn lĕ ñu ngă anŭn lĕ, jing tơlơi, hiư̆m mă. Ñu ngă pơmĭn lĕ ñu ngă, pơgang kơ ană ƀôn pla, ƀôn sang plơi pla huĭ ñu lĕ. Leh tơ kiăng tui gưt kơ tơlơi ñu. Samơ̆ ră anai hmâo mơ̆n anŭn, ră anai hmâo. Hă anai riêng kơ nhân chứng kâo răk pơthâo ih ƀuh laih. Riêng mơnuih Tây Nguyên ta ană Čư̆ Rơpê mơ̆ng tơña ta lĕ. Riêng pơ adŭ anih tơlơi tơnap tap anŭn mơ̆ng Thái Lan, mơ̆ng tlâo čô. Ih ƀuh yơh. Leh dơ̆ng mơnuih Hmông dơ̆ng hmâo pă čô. Mơ̆ng anih Thái Lan mơ̆n, nao dự hội nghị. Tơdah ƀing ih ta ƀuh tơlơi mơ̆ ră ruai tơm dih kâo ƀu tŭ mơnŭ mơ̆n, yua kơnơ̆ng pơrup đôč ră anai jing hră arăng tổng kết kơ abih bang kiăng ană čar kơ mă ta ƀuh klă pô nao pơala brơi. Tah brơi. Tơlơi ƀing Yuan ngă sat pơrai kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi anai mơi pơdŏng đĭ brơi ih ƀuh klă lĕ thâo pơñen. Jing arăng ƀu lui ta tĭt ruai ôh. Arăng kăn prưh ta tŭ hơjăn păn tơlơi. Yua abih bang yua tơlơi đaŏ yơh. Yua ih thâo mơ̆n tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ anai Yuan ñu lợi dụng tơlơi đaŏ lu mơ̆n. Nhân quyền ñu lợi dụng nhân quyền lu mơ̆n. Čơ̆ arăng lĕ hă anai arăng pơkra kơ tơlơi đaŏ ih. Ih thực hiện luật anai. Ñu thực hiện yơh. Samơ̆ thực hiện lĕ hmâo nhân chứng arăng pơdah lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Kăn hmâo tơlơi rơngai lơi, leh čăm piêng pô djai. Leh lu ayŏng adơi plơi pla ta mơnuih Tây Nguyên ta djai sang krư̆ ñu hmâo công khai ƀơi lŏn ala thâo ôh. Tăp năng awăt mơ̆ng tŭ ayŏng adơi plơi pla ta mơ̆n, ƀu khĭn nao pơdah ƀơi quốc tế, dah arăng mă rup lĕ huĭ arăng ngă sat, ih ƀuh yơh. Yua anŭn. Yua anŭn leh dơ̆ng ƀuh lu met đa ayŏng đa adơi đa pơdah nao rup ƀing tŭ sang krư̆. Mă mơ̆ng 2001 dih, truh ră anai đa kơ djai lĕ đa. Ƀing phrâo mă laih lĕ. Ih ƀuh. Ama Kuñ, ih ƀuh. Ih ƀuh anai, lĕ kiăng đa ƀơ̆t lŏn ta ƀing ñu mă dơ̆ng, ama Ngem dơ̆ng, ama Ngem hlâo dơ̆ng, hlâo kơ anŭn dơ̆ng ih pŭ ƀun yă, hlâo kơ anŭn krư̆ 10, hlâo tơ krư̆ lĕ hlâo 18 thŭn, sapăn thŭn. 9 thŭn, tŭ tơ anai dơ̆ng, krư̆ dơ̆ng. 14 thŭn, ih ring lăng. Yua ƀu hmâo tơlơi soh ôh jing kơnơ̆ng iâu laĭ Ơi Adai hăng sang đôč. Yua ƀu mŭt tơpul ñu anŭn yơh, nao krư̆ hmâo 14 thŭn. Yua anŭn ană biă, ană bơnai kơ anai ta ƀu bĭt lĕ dŏ pơ̆ng tah, kơnơ̆ng či nao mă či pơrai kơ či pơdjai kơ. Pô pơhiăp Yuan lĕ mai mơ̆, ană bơnai kơ tui đuaĭ bơnai dah, ƀu hmâo kơ đuaĭ bơnai ăt či pơdjai mơ̆, ih ƀuh yơh. Yua anŭn arăng nao pơdah. Nao kơ sĕč mĕč kơ čưng tăm anŭn. Ñu nao mă arăng nao mă. Ñu Yuan iâu một mặt ba lời. Anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi mơi răk brơi ta ih ƀuh klă ta thâo pơyên kơ tơlơi anai. Laih dơ̆ng anŭn kâo răk tơlơi Yuan dơ̆ng. Đây là hội nghị thượng đỉnh lần thứ hai về tự do tôn giáo quốc tế. Lần đầu hội nghị được tổ chức vào tháng 7 năm ngoái, cũng ở thủ đô Hoa Kỳ, với gần 1.000 người tham gia. Họ đến từ rất nhiều quốc gia trên thế giới. Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken và cựu Ngoại trưởng Mike Pompeo cũng tham gia phát biểu. BPOS với sự dẫn dắt của tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng là một đối tác tổ chức hội nghị và tôi ở trong ban chỉ đạo của hội nghị, đặc trách bộ phận chiến dịch toàn cầu cho các tù nhân lương tâm tôn giáo. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai ƀu djơ̆ ñu tơlơi abih bang bruă arăng kơñăm arăng thâo kơ abih bang kơ bruă kơ ñu anŭn hlâo anai arăng pơdah lĕ ƀu djơ̆ bruă anai. Blan 7 hlâo tih. Arăng pơdah kơ ñu. Samơ̆ ñu ngă mơ̆ ñu hmâo ngă sa mơta lĕ kơ. Anŭn arăng iâu ñu anai lĕ jing tal dua laih. Anai tal dua dah tal klâo dơ̆ng hmâo dơ̆ng mơ̆. Tal klâo sĭt nik arăng pơtŭ jum kơ ñu mơsĕ anai tơdah. Có thể arăng trục xuất kơ ñu anai. Ñu jing arăng iâu ñu iâu ƀu hmâo anŭn. Quốc gia ƀu tuân theo kơ luật con người ôh. Kăn hmâo luật nhân quyền, kăn hmâo luật tôn giáo đáp ứng tơ ñu lĕ mơ̆. Ñu jing arăng yap ñu luật rừng yơh. Mơ̆ng arăng yap ñu luật rừng hiư̆m pă ñu. Luật rừng lĕ khŏm arăng tưm ñu sĭt pă. Arăng ƀu quan tâm sa mơta kơ ta. Yua anŭn ta krăp lăng mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Anai kâo hơ̆k mơak ƀing ih krăp lăng pơdah ƀing ih lăng kâo pơtŭm nŭm ôh. Anŭn mơi hmâo mơnit mông mơi pơdŏng đĭ hăng tơlơi rŭ ruê. Tơlơi Dega News kơ brơi ană ƀôn sang ta. Anăm ƀing ih anăm tơwăl ôh lĕ arăng ƀu ngă bruă kơ ta. Lĕ arăng ƀu pơtlaih kơ ta, lĕ ƀu djru ƀôh arăng ƀu djru, arăng djru nanao, nanao, nanao. Brơi ñu thâo abih bang bruă. Brơi ñu ƀuh tŭm klum kơ tơlơi hơdip. Đưm đă ră hlâo ta ta kơnăp hiăp mơ̆ng sĭt kơnơ̆ng sui angin đôč. Truh pơ truh ră anai hiư̆m pă. Ƀuh rup, ƀuh anăn, ƀuh pô tui sang krư̆. Laih dơ̆ng thâo ñu čăm piêng pô anai ñu mă krư̆ pô anai, pô anai pô mă krư̆ ƀuh abih bang. Hlâo dŏ thâo mơdĕč mĕt wa. Ră anai arăng hmâo mă akŏ ñu laih. Čăm akŏ ñu akŏ ñu pơthâo năng ngă arăng ta. Yua anŭn mông anai hlâo abih mông kâo pap ñe. Ƀing ih hmâo lăng lu, dah lĕ ƀing kah pha lu, mơnuih ring kah mơkăn dơ̆ng brơi thâo.